i watmaten anda ma llan, imasiḥiyen s lǧemla, s umata, akken i qqaren, imasiḥiyen imaziɣen di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Merruk, di tmurt n Tunes, di tmurt n Fransa, anda ma llan ttwalin-d tadwilt-agi, ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, lehna d talwit d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen, ad tili tudert-nwen, ad d-tekcem ixxamen-nwen deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ferḥet nezzeh imi Sidi Ṛebbi ass-agi iɛuzz-iken, ifka-yawen azal, yebɣa ad ken-yerr d arraw-is. Yerra-ken, illa wayakka yerra d arraw-is, wikad i d-ismeḥsisen urɛad uminen s Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yessawal-awen-d s yismawen-nwen, iqqar-awen: "Ruḥet-d ar ɣur-i, ad tafem asteɛfu, ad tafem lehna, ad tafem tudert n lebda." Tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen ay atmaten, s tedwilin-nneɣ imu nsemma Laṣel n tidet, yeɛni laṣel n tidet, nessekfal-d akka tidet di tektabt iqedsen yellan d awal n Sidi Ṛebbi, d awal n Sidi Ṛebbi yellan d tidet, xaṭer tidet yiwet kan i yellan. Imi kan yiwen n Ṛebbi kan i yellan, labud yiwen n wawal kan i yesɛa. Ass-agi daɣen i tikkelt nniḍen newwi-d akid-nneɣ gma-tneɣ Ɛebdelqader, akked gma-tneɣ Dda Yidir, ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar tedwilt-agi. Ma tebɣam akkagi, Dda Yidir, akka s kra imeslayen, nezmer ad neẓẓal akka ɣef ikad akka d-ittwalin, i wakken Sidi Ṛebbi ad ten-id-iẓur, ad iẓur ulawen-nsen, ad sen-d-ifk lehna deg ulawen-nsen. Amin. Amin. Ɣur-k asawaḍ. Ya Baba-tneɣ igenwan, ɣur-k i d-nebɣa ad d-nezzi ulawen-nneɣ, ad k-nini tanemmirt ɣef lecɣal-ik ɛzizen, tanemmirt ɣef tedwilin-agi i aɣ-d-tefkiḍ, i aɣ-d-tefkiḍ taswiɛt i deg ara nbeccer awal-ik. Bɣiɣ ad nedɛu ɣur-k, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen, Sidna Ɛisa, wakken ad tbarkeḍ si tedwilin-agi, wa tbarkeḍ seg watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Awal-ik yedder, awal-ik d win yessidiren, yettbeddilen imdanen, d win i d-yessufuɣen si ṭṭlam, yettawi ɣer tafat. Ad k-nini tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef wawal-ik ɛzizen, yessefraḥen, yettakken tudert i yimdanen. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ṣaḥḥit a Sidi Ṛebbi. Ɛebdelqader, ad k-d-fkeɣ awal tikkelt tamezwarut i keččini. Ad k-d-iniɣ, mi d-nwala iḍelli tadwilt am akken ur tt-nekfi ara akkaki, meḥsub akken iwalem. Mačči dɣa akken iwalem, meḥsub ur d-nekfi ara awal-nneɣ ɣef Musa, amek i s-d-ihḍer Sidi Ṛebbi, axaṭer lweqt yettdehham-aneɣ-d, ass-agi ad nebdu ad nkemmel kan wayen nruḥ ad nekfu iḍelli. D acu, tenna-d, issawel-as-d Sidi Ṛebbi: "A Musa, a Musa", ma tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu d-yerna nnig-s akkenni? Akken i d-neẓra deg tedwilt iɛeddan, belli Musa d ameksa deg yiwet n ṣṣeḥra deg Madyan, yewwi ulli, yewwi taqeḍɛit uḍeggal-is, iwala tackercit tuɣ deg-s tmes, lameɛna ur terɣi ara. Deg tlemmast n tckercit-nni i s-d-issawel Sidi Ṛebbi i Musa, anda i d as-d-inna amkan-agi yettwaqeddes, tagi d tamenzut, u tis snat, yenna-yas ad tekkseḍ arkasen-ik, u tis tlata, yenna-yas nekki d Illu n Ibrahim, n Yisḥaq akked Yeɛqub. Yeɛni baba-s d jeddi-s n jeddi-s n Musa. Din i d as-d-issawel Ṛebbi, u nenna-d daɣen, neɛreḍ i wakken ad nefhem d acu d lmeɛna n tckercit-nni, ɣas ma teqqur, ɣas ma yella teḥḍem, tuɣ deg-s tmes, lameɛna ur terɣi ara. Neẓra belli Sidi Ṛebbi, am akken i nezmer ad d-nini, deg wayen ur nesɛi ara tazmert, deg wayen yemmuten, Sidi Ṛebbi issuffuɣ-d tudert. D acu s-d-yenna mbeɛd? Yenna-yas-d, iceyyeɛ-it, yenna-yas belli atan ad k-ceyyɛeɣ ad truḥeḍ ar tmurt n Maṣer, i wakken ad tessufɣeḍ agdud n Isṛayil, ad t-id-tekkseḍ deg Maṣer, u ad t-id-tessufɣeḍ i wakken ad ay-yeɛbed. Ma yella ɣas ass-agi-nni ad nkemmel awal i wakken ad nefhem cwiṭ, yeɛni, kter n wayen i d-yenna, n wayen i d-neẓra tikkelt iɛeddan. Ok, d'accord, Dda Yidir, i k-fkeɣ asawaḍ, ma yella tesɛiḍ akka kra n tseddarin i d-teɣreḍ. Nekk yezmer ad uɣaleɣ ɣer deffir, yiwen wawal. Yiwen wawal, maɛlic, mais mačči sin. Ruḥ. Neɣ xaṭer, neɛna arkasen-is yenna Sidi Ṛebbi, amkan-nni anda telliḍ yeqdes, kkes arkasen yettusma uqbel ad, lmeɛna n warkasen-agi d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Zemreɣ ad d-iniɣ, arkasen-nni yella ccɣel n tteswira neɣ umedya akkagi n bnadem amek i ilaq ad iserreḥ i wayen yellan n ddunit. Tusma akken yeɛni Musa ayen akk yessen armi d imir-nni, mačči ɣef wayen ur yettkel. Yella wayen yellan d amaynut, d ajdid, ara s-d-yefk Sidi Ṛebbi akkagi. Tusma bnadem ɣer wass-a, yellan warkasen ara yeǧǧ, ara yekkes. Xaṭer ur nezmir ad nas ɣer Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad d-iniɣ s ttɛebgat-nneɣ, s lɛadat-nni, s wayen akk iqedmen akkenni. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad nserreḥ, ad tent-nekkes. Ad d-nas s ttɛeb-nneɣ, ad d-nas s tɛekkumt-nneɣ, lameɛna ur nezmir ad nexdem Sidi Ṛebbi s tezmert-nneɣ, s tɛekkumt-nneɣ. Ilaq ad ten-nekkes, ilaq ad ten-nerr ɣer rrif, Sidi Ṛebbi ad ɣ-ittɛawan i wakken ad ten-nekkes. D ṣṣeḥ. Ṛebbi yessawal-d ad d-nas akken nella, yeɛni mačči alma d widak iḥeqqiyen ad d-yasen kan. Yessawal-aɣ-d ad d-nas akken nella. D acu yettefk nekni ad nissin belli lawan i ilaq ad nserreḥ i ttɛebgat-nneɣ. Ad nsers ɣer uḍar umidag, ma tebɣiḍ ad nkemmel ar zdat, ɣer uḍar umidag ttɛebgat-nni i ɣ-imerrten, i ɣ-illan ẓẓayet fell-aneɣ, ɛettbent-aɣ, akken i nneɛtaben dagi wat Isṛayil di tmurt n Maṣer ddaw uzaglu n Ferɛun. Semmeḥ-iyi kan, d acu d lxilaf, xaṭer tura kan di tmurt-agi, tmura n yinselmen, neɣ inselmen s umata, ma kecmen akka lǧameɛ, ad ttekksen isebbaḍen-nsen, ur keččmen ara s isebbaḍen. Yadra, yella kra meḥsub, xas akken mačči Musa, mačči d ineslem, cwi kan. Lameɛna ur ẓriɣ ara ma jebden-d ayaki seg wayen akka d-ɣran akka daki, neɣ seg wayen akka fehmen, neɣ ala. Yella win i d-jebden n ṣṣeḥ, yernu tella daɣen yiwet n lḥaǧa nniḍen, mačči kan akka, yeɛni, d Musa i iḍefren ayen i ixeddmen. Mital di leǧwameɛ akka, ma nezmer ad d-nini di tmurt-nneɣ akken llan akken nessen, seɛɛun d iṭapiyen akkagi, tiẓerbiyin, tigertyal-nni, ur zmiren ad kecmen s ssebbaḍ akka, yernu nekkni ẓriɣ tamurt, yeqwa uɣebbar akkagi, ẓriɣ amek i yenna, mačči d ayen ar ɣur-sen, tusemma ad kecmen akken, ad ttekksen, ur ẓriɣ ara ma yella bɣan ad s-fken udem akkagi, yeɛni, mi yumneɣ ara belli d ayen i yexdem akka Musa, i bɣan ad ḍefren nutni. Yezmer lḥal axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i d-jebden akka si la Bible, donc nitni fkan-as lmeɛna, zemreɣ ad d-iniɣ akka, lmeɛna kan akka naturel, lmeɛna netta lḥal yesɛa lmeɛna spirituel, axaṭer nekkni di les églises, di tmezgidiwin, ma nekcem, fiḥel ma nekkes ssebbaḍ-nneɣ, mačči. Et pourtant, nezmer ad yili d iṭapiyen, nezmer ad yili d tigertyal, lameɛna ur nettekkes ara ssebbaḍ-nneɣ, axaṭer nekkni cukkteɣ, nekkini kkseɣ ssebbaḍ n ddunit taqdimt, lsiɣ ssebbaḍ n Linǧil, ssebbaḍ n leḥrara n Linǧil, kif qqaren les chaussures du zèle de l'évangile. Cukkteɣ aussi yella wayaki, fehmeḍ, axaṭer amkan imqeddes n Sidi Ṛebbi, anda yella Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nekcem s isebbaḍen-nneɣ neɣ s ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt, yerkan ahat yettfuḥun, akka. Deg wannect-a, yeɛni, nekkni fiḥel ma nuɣ s luḍu. Voilà. Fiḥel ma nuɣ s luḍu, xaṭer ma tessardeḍ, ma taɣeḍ s luḍu, yeɛni, s leqder, yeɛni, wid yettaɣen s luḍu, bnadem ad issired ifassen-is, ad issired iḍarren-is, ad yaɣ s luḍu ayen i d-ibanen. Meɛna, ayen yuɛren, mačči d ayen i d-ibanen, d ayen yellan s zdaxel. U nekkni fiḥel, yeɛni, ma nuɣ s luḍu, xaṭer Sidna Ɛisa yessazdeg-aɣ s idammen-is. Mačči kan d ifassen-nneɣ, lameɛna d ayen yellan yesɛan lqima aṭas, d ul-nneɣ. Xaṭer yenna-d belli ayen yellan deg wul-nneɣ, agerruj deg wul-nneɣ, agerruj deg wul, ma yella agerruj-nni yelha, ad d-iffeɣ wayen yelhan, ma yella agerruj-nni diri-t, ad d-iffeɣ wayen n diri. Nekkni neḥmed Ṛebbi, yeɛni, mačči nekkni i t-ixedmen, Sidna Ɛisa s idammen-is i ɣ-issarden. Ini-asen daɣen i wudayen, akka, wat Isṛayil, lɛulama n ccariɛa, mi s-d-nnan, ini-as kenwi d at sin wudmawen, tessiridem tiqbucin-nwen, daxel tiqbucin-nwen, si berra kan. Zdaxel ur tessiridem ara. Donc, ma nuɣal-d kan akka luḍa, mačči d tiyita ad newwet akka d-tenniḍ akka, lmeɛna tarda n ṣṣeḥ, d tidet, d tarda n daxel, ixemmimen n wul, yebɣiḍ ad d-tiniḍ. Donc, mačči d tarda sufella, tzemreḍ xemsa iberdan ad tessireḍ aqerru-k, ad tessireḍ ifassen-ik, tlata iberdan, xemsa iberdan, ur ẓriɣ ara acḥal i xedmen. Lmeɛna, ur tṣeffuḍ ara ɣer Sidi Ṛebbi, yebɣa tezdeg n wulawen, yebɣa lḥaǧa yugaren aman, ukadaki d idammen n Lmasiḥ i yessizdigen. Donc, ma nuɣal-d kan ar Musa, donc, yekkes isebbaḍen-is, yuɣal-d. Ad nkemmel, kemmel ar zdat, amek teḍra. Fi isebbaḍen-agi, qrib tura. Ad nkemmel d acu i s-d-ihder Sidi Ṛebbi i Musa. Dɣa yenna Musa i Sidi Ṛebbi: D acu-yi nekk i wakken ad ruḥeɣ ɣer Ferɛun, yerna ad ssutreɣ At Isṛayil si tmurt n Maṣer? Sidi Ṛebbi yerra-yas: Ad iliɣ yid-k. Attaya licara swayes ara tɛeqleḍ belli d nekk i k-iceggɛen. Asmi ara d-tessufɣeḍ agdud-iw si tmurt n Maṣer, ad d-tasem ad yi-tɛebdem ɣef wedrar-agi. Dɣa yerra-yas Musa i Sidi Ṛebbi: Atan ihi ad ruḥeɣ ɣer wat Isṛayil, ad sen-iniɣ: Sidi Ṛebbi, Illu n lejdud-nwen, iceggeɛ-iyi-d ɣur-wen. Lameɛna, imi nnan-iyi-d anwa i d isem-is, d acu ara sen-rreɣ? Dɣa yenna-yas Sidi Ṛebbi i Musa: Ini-asen isem-iw lliɣ d win lliɣ. Ihi atah wayen ara sen-tiniḍ i wat Isṛayil: Lliɣ, iceggeɛ-iyi-d ɣur-wen. Ini-asen daɣen: Sidi Ṛebbi, Illu n lejdud-nwen, Illu n Ibṛahim, Illu n Isḥaq akked Yeɛqub, iceggeɛ-iyi-d ɣur-wen. Ataya wamek i d-iqeddem, zemreɣ ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi iman-is, acu i d isem-is, i s-yenna i Musa. Yeɛni, yella yiwen dagini, asmi tt-ɣriɣ tikkelt tamenzut, u mazal, yeɛni, ar ass-a, ar ass-agini, ttɛeǧbeɣ. Musa ihedder i Sidi Ṛebbi. Akkagi i nettxemmim nekni. Ilaq ad nxemmem akken nniḍen. Sidi Ṛebbi i d-iheddren i Musa. Musa ur yuli ara ar Sidi Ṛebbi. D Sidi Ṛebbi i d-irsen ɣer Musa. Fhem, yeɛni, lmeqsud? Aṭas, toutes les religions, ddyanat merra, akken bɣunt ilint. Le bouddhisme, neɣ d abrahamisme, neɣ d akken bɣunt ilint merra les religions. Yekkatent i wakken ad awḍent ɣer Sidi Ṛebbi. Bunadem ad yali s lefɛayel-ines, ad yali s nnqan-ines, s tezdeg-ines, i yebɣa ad yali ɣer Sidi Ṛebbi. Netta ladɣa mkul ɛmad bunadem i yenwa zeddig, ara d-yaf iman-is yewsex. Akken ara yebɣu ad yali d asawen, ara d-yaf iman-is yebɛed. Yeɛni, xaṭerc bunadem ur yezmir ad yaweḍ ɣer Sidi Ṛebbi. U tis snat daɣen, deg wayagi, samḥ-iyi kan a Dda Yidir, ini-as: menhu-yi nekki? Menhu-yi nekki? Xaṭer, yeɛni, qui suis-je? Menhu nekkini ad ruḥeɣ ar ɣur-sen, ad sen-iniɣ: ihi, atan baba-twen, Illu n baba-twen iceyyeɛ-iken-id. Nekk, menhu-yi? Ass-agi-ni zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, mačči kan iḥqer iman-is, 80 sna, xaṭer 40 sna uqbel, d netta i iruḥen ar ɣur-sen, iruḥ bac ad ten-id-isellek. Iruḥ s tezmert-is. Asmi ɛeddant 40 sna deg uneẓruf, deg ṣṣeḥra, dayen ifaq-d belli tazmert ulaḥedd, tackercitt-nni teqqur, teḥḍem, teqqur, ur d-iggri wayra deg-s. Sidi Ṛebbi yenna-yas-d: ruḥ, nekk ad ruḥeɣ. Yeɛni, ass-agi aql-aɣ nhedder-d tura, winat amek i s-qqaren, ar tilifizyu, ar waytma d taysetmatin, asmi ad d-iniɣ. Yeɛni, lukan mačči d nneɛma n Ṛebbi, zemreɣ ad d-iniɣ, imi d-ruḥeɣ ar lstudyu-agi-ni, am ticki d iɣuraf i yellan ar iḍarren-iw, i yeqqnen ar iḍarren-iw deg taẓayt i wakken ad d-ruḥeɣ ɣer dagi-ni bac ad d-awḍeɣ. Yeɛni, menhu-yi nekki bac ad iliɣ ass-agi-ni ad d-hedreɣ ɣef wawal n Ṛebbi? Yeɛni, bunadem. Tikkelt Sidi Ṛebbi ma ad d-iḍleb akka lḥaǧa i warraw-is neɣ i ugdud-is, nezga nettwali akka ama d iqeddacen imeqqranen neɣ d iqeddacen akka imecṭaḥ, ilmeẓyen-agi kulli di liman, qqaren toujours, d acu i nekkini, d anwa i nekkini? Nekkini, xaṭer cciṭan aussi yettḥewwis ad yerr imdanen d ulac i llan. Fehmeḍ? Donc, lameɛna Sidi Ṛebbi yerra-yas-d akken leǧwab, yenna-yas, ccɣel am akken ad as-d-yini, ma ur teẓriḍ ara d anwa keččini, nekkini ẓriɣ d anwa nekkini. Nekkini nniɣ-ak-d, fkiɣ-ak-d lameṛ, xdem-it s tezmert-iw, mačči s tezmert-inek, xaṭer s tezmert-inek ur tezmireḍ ad txedmeḍ. S tezmert n Musa, yufa-d iman-is ikes di lexla, akka. Lameɛna mi s-d-ifka Sidi Ṛebbi tazmert, ad t-id-nwali ar zdat, d acu i yezmer akk Musa ad t-ixdem. Yerni yella yiwen wawal daɣen, samḥ-iyi kan, ay Arezqi, anda i d as-d-iɣra deg tkercict-nni, ur s-d-iɣra ara, amek i s-qqaren, ay argaz, neɣ mmi-s n Ibrahim, neɣ mmi-s n Yeɛqub, neɣ ur s-d-iɣra ara s yisem, iɣra-yas s yisem-is. Am ticki ad d-yini, am ticki ad d-iɣer ugellid, a Yidir. A Yidir. Ad k-yessewhem. Yeɛni, Musa, Sidi Ṛebbi i s-d-iɣran, yeɛni, ayagi-ni ibeggen-aɣ-d, yeɛni, belli Sidi Ṛebbi yessen Musa, xaṭer netta i t-id-ixelqen. Yessen Musa xir n wakken yessen Musa iman-is. Ass-agi-ni, Sidi Ṛebbi yessen-ik, yessen-ik, yessen-iyi, yessen-ikem, yessen-ikem, xir n wakken i nessen iman-nneɣ. Yeɛni, tamusni n Ṛebbi lqayet tekka-d nnig tmusni-nneɣ. D awal ɛli, xaṭer d ayen tfuk, nekk ḥemmleɣ ma yettselɛa akka. Dagi nwala daɣen amek i s-yenna, lliɣ d win lliɣ, tusemma isem, yeɛni, ur yesɛa ni lebda ni lexxer akkagi. yella si dayem ɣer dayem, Sidi Ṛebbi mačči. Taggara, isem-is taggara. Si dayem ɣer dayem. Lexxer akka ɣer tisɛa deg yiman-is. Lexxer, taggara. Mačči lexxer, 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 taggara, neɣ. Taggara. Si, si, llan wi k-yeqqaren lexxer i taggara. Ur nezmir ara tura nextir kan yiwen. Lexxer, l'axir. Xaṭi, lexxer. Semḥ kan watmaten, axaṭer yiwen iruḥ ad yaɣ tabagiṭ, iruḥ ad yaɣ snat tabagiḍin, akumirsi-nni yenna-yas-d, d aki kan i yellan. Yenna-yas, hadi lexra. Meḥsub ɣas netta ki d taneggarut, yenna-yas, hadi lexra, tabagiṭ yerra-s, ḥaca wid yessnen. Non, yeɛni, f ayen ɛnan taɣuri-agi, nekk ɣer yiwet ciṭuḥ n cchada akkagi, tawezlant akkagi. Tesma deg useggas-nni 88 akkagi, 1988 akkenni, dɣa imir-nni ulac tidwilin-agi n ṛṛadyu, tella akken nesɛa akken 15 minutes i ssmana. Dɣa yuɣ lḥal ttẓallaɣ akka ɣer Sidi Ṛebbi, akken ad ɣ-d-yefk ula d nekkni s tmaziɣt, ad nesɛu akkagi tidwilin, ad nbeccer awal n Sidna Ɛisa akkagi. Dɣa ttẓallaɣ, acḥal qqimeɣ akken, ttẓallaɣ akken, dɛuɣ akken. Nekki Ṛebbi yerra-yi-d, yerra tidmi-agi, ttxemmim-agi deg wul-iw. Nekki ur fhimeɣ ara d acu i yettraǧu deg imir-nni. Nekki ttxemmimeɣ, qqareɣ-as a Ṛebbi, ssker-d irgazen, ssker-d akkagi iqeddacen ara ibeccren awal-ik. Ur tfaqeḍ ara belli. Armi akkagi waḥed iɛedda useggas akkagi, yettuka armi d-iruḥ gma Mustafa, aṭas i t-yessnen, Mustafa. Iruḥ-d ɣer ɣur-i, yenna-d ihi, ḥkay-d akken ḥettuhat, yenna-d nuḥwaǧ akkagi, yenna-d wid akka yekkren, yenna-d nekkni ar ɣur-neɣ akken nxemmem, yenna-d d kečči, imi d-yessawel Sidi Ṛebbi, ad tafeḍ. Iḍḥa, nekk daɣen akkagi meḥsub, yeɛni, ur bɣiɣ ara ad metleɣ iman-iw ɣer Musa, nekk meẓẓiyeɣ aṭas akkagi. Ayɣer ala? Meẓẓiyeɣ, yeɛni, mačči d Musa, daɣen asawa, nekki, ur xemmeɣ ara akk ar yiman, nɛas d lekdeb, nɛas nekki ur ɣriɣ, d acu i d aflaḥ f yiman-iw akka, nɛas amek yeɣran aṭas akka. Xaṭi, yenna-d Ṛebbi d-ittextiren akkagi, cfiɣ-d akka i d-ihder, yenna-d Ṛebbi d-ittextiren, i nekkni yerra deg wul-nneɣ belli d kečči ara yebdun tidwilin-agi. Nwala d acu zerriɛa nezreɛ dagi tidwilin-agi, aṣḥab i d-ismeḥsisen. Isem la gloire. Tamanagt. Tamanagt, tamanagt. Tamanagt, a Sidi Ṛebbi, nwala amek ixeddem lecɣal-is. Bon, mi neqqim kan akka, taki yessawel-as Sidi Ṛebbi s yisem-is. Mkul yiwen deg-neɣ, Sidi Ṛebbi yessawel-aneɣ-d s yisem-nneɣ. Yella kiki yiwet tseddart akkenni di Isaïe 41, i s-iqqar: Mais toi, toi, Israël, mon serviteur, Jacob, que j'ai choisi, race d'Abraham que j'ai aimé. Toi que j'ai appelé des extrémités de la terre et que j'ai appelé d'une contrée lointaine. Ni ssawleɣ-ak-d s yisem-ik. A keččini ay amdan, a win i d-yesslen ass-agi, ɣriɣ-d imeslayen-agi s trumit, lameɛna Sidi Ṛebbi kan yebɣa ad k-d-yini, keččini akka i d-yettwalin lawan-agi, Sidi Ṛebbi yessen-ik s yisem-ik, yessawal-ak-d s yisem-ik. A kečč, ur ẓriɣ, a Rabaḥ neɣ a Ɛmer neɣ a Lǧuher, a Werdiya, Sidi Ṛebbi yessen ismawen-nwen, mačči d ayen yeffren fell-as, d ayen teẓram, lameɛna ilaq ad teḥṣum belli yefka-yawen lqima, yeẓra-d d acu tettxemmimem, tura kan akka, yebɣa leslak n terwiḥin-nwen, yebɣa ad tqedcem fell-as, axaṭer leqdic n Sidi Ṛebbi d win i d-yettawin lferḥ ameqqran deg wulawen-nneɣ. Leqdic n Sidi Ṛebbi, ulac ddyana i t-yessnen nniḍen. D lmuḥal, nekk lliɣ d ineslem, ɛeddaɣ-d, leɛmer i yi-slemden akka ad qedceɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Qqaren-d kan meḥsub d ddyana ad txedmeḍ d lḥasanat, bac akka ad awiɣ lḥasanat, bac akka ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Ṛebbi ur s-tettkellixeḍ ara s leqdic-ik, lameɛna lferḥ ad yili deg-k. Ma tqedceḍ Sidi Ṛebbi, ḥṣu-k-id belli d azal i k-yefka Sidi Ṛebbi, d lqima i tesɛiḍ seg Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yekker yid-k, keččini, nekkini, irkelli, ad ixdem yis-neɣ lɛesker-is, lɛesker-is i d-ittawin rrbeḥ, rrbeḥ akked lfayda. Aytmaten, qqimet-d akka ki ad nernu, ad nwali acu d-ikemmel akka d-ayi. Tanemmirt a Rezqi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ amukan, mazal ur umineɣ ara deg sselɛa akka imeslayen-agi-inek, amek theddreḍ, ad fkeɣ ul-iw. Ad amneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk ugadeɣ ad tamneɣ ara, ad ttleɣ iman-iw. Ur ttamneḍ ara. Ad nkemmel, ad nwali d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi i Musa. Ini-as: Ruḥ, snejmaɛ-d imeqqranen, yettusemma imɣaren n wat Isṛayil, in-asen Sidi Ṛebbi, Illu n lejdud-nwen, Illu n Ibṛahim, Isḥaq akked Yeɛqub, iḍher-iyi-d, yenna-yi-d belli iwala-d lbaṭel i deg i tellam, yerna yeẓra-d amek i ken-ɛettben Imaṣriyen. Daymi qesdeɣ ad ken-id-ssufɣeɣ si tmurt n Maṣer, anda teṛwam lḥif, i wakken ad ken-awiɣ ɣer tmurt n At Kenɛan, n At Hitit, n At Humur, n At Firiz, n At Hivi akked Wat Yabus, ɣer tmurt anda yeqwa uyefki d tament, At Isṛayil ad d-ḥessen. Ini-as, At Isṛayil ad d-ḥessen i wayen ara sen-tiniḍ. Imiren, ruḥ kečč akked imeqqranen n wat Isṛayil ɣer ugellid n Maṣer, init-as, Sidi Ṛebbi, Illu n Iɛebṛaniyen, iḍher-aɣ-d, eǧǧ-aɣ ad nruḥ ad nelḥu tlata wussan deg uneẓruf, i wakken ad s-nqeddem iseflawen i Sidi Ṛebbi, Illu-nneɣ. Ini-as, ẓriɣ agellid n Maṣer ur awen-yettanef ara ad truḥem, xas akken nḥerṣ-it. Lameɛna ad d-wteɣ tamurt n Maṣer s lmuṣibat timeqqranin s wamek ara wen-serrḥen ad truḥem. Ula d Imaṣriyen ad ten-id-hduɣ ɣef wegdud-agi, ad afen ɣur-sen, ad tafem ɣur-sen, yeɛni agdud-agi ad yaf ɣur-sen lemzeyya ma truḥem. Ur wen-ttserriḥen ara ifassen-nwen d ilmawen. Tilawin n wat Isṛayil ad ssutrent i tilawin timaṣriyin neɣ i lǧiratin-nsent leḥwayeǧ n lfeṭṭa d ddheb akked llebsa ara tesselsem i warraw-nwen d yessi-twen, s wakka ad sen-tekksem ayagi i Imaṣriyen. Ata wayen ikemmel, ini-as-t-id ihi Sidi Ṛebbi i Musa. Ṣaḥit. D ayen i Ma d-hedreɣ akka teqqareḍ akka, keččem ar daxel, ur tetteffɣeḍ ara si daxel-sen. Ɛebdelqader, acu d wawal-ik? Llan sin idurar dagi zdat n Musa. Adrar amenzu d Isṛayiliyen, adrar wis sin d Ferɛun. Imaṣriyen. D Imaṣriyen. Yenna-yas ad truḥeḍ, lameɛna deg wayen merra i s-d-yenna dagi Sidi Ṛebbi, mkul tikkelt ittak-as-d l'assurance, yeɛni ittak-as-d ttkal, yenna-as belli ad ay-d-slen. Ad ay-d-slen. Ɣas akken akka ar zdat, meɛna Sidi Ṛebbi yeɛlem, akken i d-yenna, iḍelli, ass-a d uzekka, d netta i d agellid. Yeɛni yeɛlem d acu i d-iteddun ar zdat. Yenna-as atan Ferɛun ur yi-d-isell ara, ur yi-d-isell ara. Atan Isṛayiliyen, yenna-as ad truḥeḍ ar ɣur-sen, ad ten-tjemɛeḍ. Yeɛni, yenna-yas-d akk d acu ara yexdem, tarkiṭ s tarkiṭ, yeɛni, pas à pas, étape par étape. I d as-d-yenna d acu ara yexdem. Meɛna, win atan Musa, fehmeɣ, yeɛni, tidet kan, fehmeɣ, ɣas zemreɣ ad d-iniɣ fehmeɣ Musa, Sidi Ṛebbi ur t-fhimeɣ ara, ma d Musa fehmeɣ, yeɛni, ẓriɣ. Anda as-ini, tamenzut ad ruḥeɣ ar Isṛayiliyen, d adrar amenzu, ansi ara s-kkeɣ i udrar am winna, yeɛni deg wayen yuɛren, u tis snat, d win atan amek i s-qqaren, d Ferɛun akked Imaṣriyen. Yerna ttalasen-as, tuɣ lḥal. Yerna ttalasen-as. Yebda kan leqdic kan ɣef Sidi Ṛebbi, yebda s temgerḍt. Yebda s temgerḍt, yeɛni, anda ara teẓreḍ. Smeḥ-iyi kan, axaṭer ur ẓriɣ ara di yiwet tedwilt akken, di tedwilin-ik teqqareḍ-d nekkni, s lɛeqliya, ma ad nader akka Musa, Ibrahim, itu nettxemmim am akken d imqeddsen, d leɛmer-nsen ur ssexṣaren, d leɛmer-nsen ur dniben, yerna ilaq ad d-nini رضي الله عليهم, neɣ عليهم السلام, itu. Alors que d imdanen am keččini, am nekkini, am Dda Yidir, d acu kan, ssnen Sidi Ṛebbi, steɛṛfen s ddnub-nsen. Ssnen Sidi Ṛebbi, xaṭer tura nekkni mi ara nɣer taqsiṭ n yiwen, taqsiṭ-nsen, akka Ibrahim iɛac 100, ma yella 130 sna, neɣ 140 sna i iɛac, i yedder, ussan-is, nekkni ad t-nɣer deg rbeɛ n ssaɛa. Ɣef ur neẓri ara, yeɛni, meɛna ilaq ad nbedd mkul, yeɛni, mkul tiɣilt, mkul taxnaqt, mkul tizi n tudert-nsen, ilaq ad nbedd deg-s, i wakken ad nṭil, ad neɛreḍ, ad nefhem d acu, amek i ɛacen. Tura tagi, taqsiṭ-agi n Musa, neɣra-as, ihder-as Sidi Ṛebbi, ahat tin waya, ass kamel i Musa, ass kamel i yella dinna bac ihedder, yeɛni, isell i ṣṣut-nni. Meɛna akk ad t-id-nɣer deg 5 minutes. S teqbaylit, ɣas ma yella ur neɣɣar ara akken iqwem taqbaylit, nekk ahat deg 10 minutes ad tt-id-ɣreɣ. Fhem, Musa ilaq ad t-nwali, mačči am widak, am les Superman, mais ilaq ad t-nwali akka am nekkni. D acu yefka-as-d Ṛebbi nneɛma. Yefka-as-d nneɛma-nni-ines i wakken yessawel-as-d Ṛebbi ar leqdic. Mi kemmel kan ar zdat, axaṭer tenniḍ-d am akken ccɣel, am akken ikukra, am akken yuggad, axaṭer yeẓra d acu t-yettraǧun ar zdat. Yeẓra iman-is, yessen agdud-is, d nihni i d, bon, yessen Ferɛun neɣ Imaṣriyen, ttalasen-as akken d-nenna, xaṭer yenɣa-yasen amaṣri, yessen daɣen i wat Isṛayil, d nihni i t-yakuzin, i s-yennan amek yeɛni tebɣiḍ ad tenɣeḍ amaṣri-nni, tenɣiḍ akken, meḥsub am akken isnin d iɛdawen-is. Teḥqer ar ɣur-sen, yesɛa akka cwiya n lettkal akka, ad ḥarben fell-as neɣ ad nɛerren akka fell-as. Lḥaǧa-agi meḥsub s yiman-is kan akka, s ṭṭbiɛa n umdan, d lḥaǧa ad tugadeḍ. Mi netta? Mi f dayen-nni, mi ara teṭṭileḍ, imi yeṭṭal tudert-is, imi yeṭṭal ayen amek i s-qqaren tudert-ines d Ferɛun akked winat, la relation-ines d Ferɛun akked d Imaṣriyen akked, yufa mačči d netta, mačči d netta i ilaqen i wakken ad yettwaceggeɛ ar din. Ilaq d yiwen nniḍen ur nesɛi ara ayen amek akken ad d-nini, yeɛni ur numis ara. Netta Musa yesɛa ammus, yumes s tmegreḍt, yumes s idammen. Tagi d tamenzut, u tis snat daɣen, ɣas ma atan ɛeddan 40 sna, nezmer ad nini ttun kra, ttun kra ur ttun ara, u kullec. Lḥaṣun, yeɛni tifidi-nni teḥla cwiṭuḥ, aya. Meɛna, argaz d amɣar, ulac ur d-iggri wara deg-s, ikess ulli 40 sna, netta d tiɣeṭṭen akked wulli d wi yettemqellaɛ deg winat, amek i s-qqaren, deg uneẓruf deg ṣṣeḥra, tura ad iruḥ ad iɛafer Ferɛun. Yeɛni, d tawḥidt, lmuḥal akka, ar wallen n bunadem, ar wallen n bunadem, ar ttexmam n bunadem, d ayen yellan d lmuḥal. Meɛna, yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ayen yellan d lmuḥal i wemdan, ur yelli ara d lmuḥal i Sidi Ṛebbi. Ur yelli ara daɣen d lmuḥal i wid yettamnen. Ur yelli ara daɣen d wid yettamnen s Sidi Ṛebbi, mačči ulac, ur sɛin ara lmuḥal. Xaṭerc tazmert-nneɣ mačči deg-neɣ, tazmert-nneɣ d Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ akka yiwen usteqsi kan akka, i wass-agi imdanen akkagi yettḥussen akka iman-nsen ḍeɛfen akkagi, ama di lǧessat-nsen, ama deg ixemmimen-nsen, ama xuṣṣen leqraya, yeḍra Sidi Ṛebbi yezmer ad ten-yesseqdec, yezmer ad ten-yessexdem akka, ad ten-iceggeɛ ar s imdanen wiyaḍ i wakken dɣa ad d-awin tilelli-agi n ṛṛuḥ i yimdanen, neɣ ala? Nekk zemreɣ ad k-iniɣ, akken tettḥesseḍ iman-ik tḍeɛfeḍ, akken tettḥesseḍ iman-ik, tazmert-inek ulac, ur tesɛiḍ ara tazmert, i yezmer Sidi Ṛebbi ad k-yessexdem, ad k-yeǧɛel d lbaraka i widak nniḍen. Akter n win yeɣran, n win iqefzen, n win yesɛan, yeɛni, les médailles d'or u kullec, yeɛni, deg l'athlète, et cetera. Widak-nni, Sidi Ṛebbi yezmer ad ten-yesseqdec, ɛla kulli ḥal. Yezmer ad ten-yesseqdec. Lameɛna, akken meẓẓiyet tezmert-nneɣ, i tettimɣur tezmert n Ṛebbi. Amin. F dayenni, aytmaten, taysetmatin, akken tebɣuḍ tiliḍ, Sidi Ṛebbi yebɣa ad kem-iǧɛel d lbaraka i widak nniḍen. Ɣas ur teɣriḍ ara, neɣ ɣas ur tesɛiḍ ara tazmert, lameɛna Sidi Ṛebbi yezmer. Akken meẓẓiyit nekni, akken nesɛa lqella n tezmert, Sidi Ṛebbi i yettimɣur, i d-tettban tezmert-ines. Amin. Dda Yidir, mazal-aɣ même pas dqiqa, awal-ik aneggaru i tedwilt-agi. Nekk aṭas, mačči tikkelt nniḍen ad nuɣal. Ad nuɣal. Ad nini Ṛebbi. Ṭar ma tebɣiḍ ad ndipasi lweqt-agi. Ad nini, yeɛni, lecɣal n Sidi Ṛebbi ɛzizit. Deg lqaɛa yeḥqer yiwen iman-is, ma as-d-yessiwel, yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ma d-yessiwel, yettak-as-d kullec. Yella kullec gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Amin. Nekni aql-aɣ s tezmert-is i nqeddec dagi, mačči s lɛeqliya-nneɣ, mačči win la xir medden, lameɛna ayen i yellan xir kullec d Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken, nekni daɣen nḥemmel-iken, akka d-iqqar Ab Daniel. Sidi Ṛebbi iḥemmel-iken, ula d nekni nḥemmel-iken. Qqimet-d yid-neɣ akkaki ɣer tedwilin d-iteddun, si leɛḍil, lehna n Sidi Ṛebbi ad tili dima yid-wen. Amin. Ar timlilit.